Tini bagwi khorang tisakha bini yakni hao kwlaiwi Tripura hale kwlwi tongkha twrwk twrwk. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, phunuk rwnai, phunuk rwsinai, Greater Tipraland chwng swnamnai. Bubagrano swnam sinai, bono chini naikok wngnai. Chini bubagra, chwng tei kiriya. Tipra Motha long live, YTF long live, Tipra Women Federation long live, TISF long live, Bubagra long live, jotono khulumkha, hambai. Please, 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 media, please. Twi nangkha hwnkhe norok twi chini math ni kwbangma thaiono twi tongo, norok twi nai mano. Ang koinai, norok twi nangkha hwnkhe twi nadi, phiyaba oro oro twi ni botol eba glass rokno khutui ta tongdi. Emne thanai 12 March o je oro lukuthum panda wngmani, oro tini haino hai tini 12 November o je khlaijakmani lukuthum panda, amoni twi tamo wng sanai norok? Tini obo wngkha chini bubagrani last one fight. Obo wngkha paithakni choba hwnwi chwng sai mano. O paithakni choba o no tini joto Tiprasa Tripura haste gwnangwi, hayung gwnangwi obo chini kothoma plus laibuma swijak sinai. O laibuma swijak thani o chini puilano hambai ma rwo chini bubagrano. Bubagrani aswk kha kuwar hamjakmungno phunuknani bagwi tini Tripura hano kwlwi sari rwkha. Hachwk hawar pangthor awar kuplung. Bubagrani khorang khnaui joto luku tini oro pal baksa khe phan thongnani bagwi, chini Greater Tipraland no mannani bagwi, obono khorang tisanani bagwi chwng tini oro jotono pal khe phailaijak. Emne tini o jaga bwswk borok target emne khe oro? Tini oro borok target mani to 2 lakh something, but ang kha khlaio 2 lakh ni se teibo se bangnai hinwi. Tini o mat pura pungwi thangmani yagulo bo sorok pungnai hinwi chwng uansugwi no tongo. Emni baksa baksa hachal hachal rokni je phaimaya gari manya phai tongna muchung tongnai rokno, amo rokno nai tongnai lukurokno tamo kok kwchangna muchung? Borokno obono kwchangnani muchungo kha ta baidi, omo swk bai paya kho. Borok tini oro gaga siga khe bwskango phai manya phano, bongni aro TV ba mobile o tongnai borok aro phano nai, bongni bwkhango kisa kwchang rok khai borok ma tongsinai. But ang kha khlaio obo hai khe kebo aswk bangthaya. Khoroksa khoroknwi, khoroktham obo hai rok wngnai. Kintu miya bo khnakha chini Jompui ni khoroksa borok himwi phai sok paikha. Hamjagwi tumungno tongkha hwnkhe hasing pangkha, holong pangkha bakhogwi, hapung hakai bakhogwi bo tini sok painai o jagao.